Йоу, сәлем, достарсыңдар. Мені мен Кадрим, бұл жердің аты. Бізде менің ертеңгі апаратын мектеп сумкамда не бар? Яғни мектепке ертең мен не апарам, кітаптар бәрін көрсетемін. Ертең бізге среда, 5 сабақ, мен 5-ші сынып оқимын. Бізге ең соңғы сабақты шығуға нақты дұрысының киімдері көрсетпей қойын осындай. Екінші сумка... Ойбай, вот! Оның үлкен қалтасында бізде перекусқа бірдеңе жеуге чипсы алдым. Сосын аяқта мен туфлиле, екінші аяқ киім туфли. Черновик. Информатика. Күнделік. Менің блокнотым және қазақ тілі болады ертең. Мен кітапханада алған кітабым «Адам және балық» деген кітап, өте қызықты, оқыңдар. Кітапханадан біз сұрап алдым, бізге алуға болады, иә, үйге сендерге де сол, барлық кітапханада солай. Пеналым менің ішінде ручкам бар, оны көрсетпеймін. Және бізге ертең тағы болатын сабақ ағылшын. Және математика. Вот. Мияқта мен стикерларым, сосын мияқта артық тәптелер. Және оның жанында қалтасында менде май ботыл тұрады. Вот май ботылды мен чехолына салып қойдым. Чехолын мен ашқандықсы көрем. И оның ішінде бізде Миринда сок тұр. Миринда құйып алдым. Маған андай кола. Йо-майоны төгіліп жатыр ма не? Және менің шамалы кіші қалтасында ол кезде менің пенал тағы. Ол жақта менің карандаштарым тұрады. Келесі сол бізде бұлар мен салфетка. Бұл менің заттар, менің немде, мектеп сөмкемде не жүреді солар. Және ең кіші қалтасында менде степлер осындай көп түсті. Және мынандай не стикер. Сызғыш артықтағы. Және менде артық ручкалар. Вот, артық ручкалар жүреді. И соңғы зат ол бізде ештеме. Просто ыдыс ол. Менің бұрынғы слаймымның ыдысы ғой. Сақ боламын. Шау, достар. Ау. Қалып күлем. Достар, мама. Маған мороженое кеп ішіп жатыр. Мороженое, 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 мороженое у нас есть вот такой бомба. Ика бомба. Ика бомба мамаға. Мама мен папаға. Мамаға. Пыштақ сварим рожокта. Вот. Папа. Осы видеоны аяқтаймыз, сіздерге лайк бас. Менің каналыма жазылып тұрыңдар. Пока.